Líder carismático Kaira Lasanana Gusmão hatou sentimento tristeza né, bem hira participe em a missa agradecimento aniversário badala hitunul racing hat iha paróquia Bali di Dili, sábado semana né. Ex-primeiro-ministro né agradece tebes ba entidade no sarani católica hotu nebe celebra ona missa agradecimento né. Iha momento celebração né, Kaira Lasanana Gusmão relembra hikas memória tinang hat nul racing liuba, bem hira padre jesuíta sira oferece osan bania ho di fila hikas mai Dili. Tambane nia considera hanesan doming nebe oferese bania hanesan mos ho celebra sa un aniversario ne. Entretanto, ia ne homilia ba misa agradecimento ne Padre Angelo Salsinha Hateten ho contribuição bot nebe líder carismático ne halo hanesan matadalang nebe fo solok no Morris Diak ba nia povo.
Participe a misa agradecimento ne Macanesan, atual deputado PD Antônio da Conceição, secretário de Estado Proteção Civil Alessandrinho Xavier, atual vice-presidente Tribunal Recurso Juíza Mariana Tércia, brigadeiro general Aluc Descartes, ex-titular Balung Nomo Sarani Sira. Sanana Guzmão Moris iha município Manatutu iha lorong Ruanulu Fulan Junyu tinang riung ida tusia hatnul resing nen. Kerinyu Santos Clementino Maya, GMN.